Pemirsa, tari Manopeng Basirih atau Banyiur merupakan tari tradisional nang turun-temurun diselenggarakan di wilayah Banyiur, Banjarmasin Barat, wayah menyambut bulan Muharram. Di bulan Muharram tahun 1445 Hijriah ini, keluarga besar tradisi Manopeng Banyiur kembali mempersembahkan pagelaran tari Manopeng pada malam Minggu 12 Agustus 2023. Tari Manopeng Basirih atau Banyiur merupakan tari tradisional nang turun-temurun diselenggarakan di wilayah Banyiur, Banjarmasin Barat, wayah menyambut bulan Muharram. Di bulan Muharram tahun 1445 Hijriah ini, keluarga besar tradisi Manopeng Banyiur kembali mempersembahkan pagelaran tari Manopeng pada malam Minggu 12 Agustus 2023. Kegiatan yang digelar saban tahun wan sangat sakral ini disaksikan ratusan urang, bahkan penari nang menggunakan topeng terkadang dengan diiringi musik tradisional tanpa sadar memainkan tariannya dengan begitu indah. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina nang turut menyaksikan tari Manopeng wayah ditakuni Prima TV madahkan, tari Manopeng menjadi tradisi urang Banjar wayah menyambut datangnya bulan Muharram. Menurut Ibnu Sina, kegiatan tradisi Manopeng ini sudah dibawakan oleh generasi ketiga dari organisasi keluarga besar tradisi Manopeng Banyiur. Terkait dengan adanya keinginan organisasi keluarga besar tradisi Manopeng Banyiur untuk minta disediakan lahan nang luas untuk pelaksanaan tradisi tahunan ini, Ibnu Sina menyatakan akan mengkoordinasikannya terlebih dahulu. Ini kan sebenarnya tradisi keluarga lah yang kemudian dilestarikan, kemudian dengan Dinas Budporapar diizinkan untuk ditampilkan, sehingga kemudian hal seperti ini bisa jadi tontonan bagi masyarakat, sekedar hiburan, walaupun memang ada tradisi keluarga, tapi lebih banyak ke hiburannya ke masyarakat. Jadi kami berharap, karena memang ini adalah bagian dari kalender event kota, setiap tahun sudah kita agendakan Manopeng ini sebagai agenda tahunan. Dan pemerintah kota ya mensupport dari aspek-aspek yang di luar kebutuhan keluarganya, panggung dan sebagainya, konsumsi. Tapi kalau sepenuhnya terkait dengan kegiatan itu memang punya tradisi keluarga yang ahli warisnya ini Ferdi dan kawan-kawan. Jadi saya kira itu, dan terima kasih banyak kepada semua pihak yang mendukung acara seperti ini. Mudah-mudahan bisa pertemuan lagi tahun depan untuk dijadikan tontonan dan seru lah nontonnya. Ibnu Sina berharap tari Manopeng ini akan terus lestari hingga dikenal oleh generasi mendatang.